はい、先月は創世記から出エジプト記、レビ記について語りました。今日は民数記と申命記を語りたいと思います。The book of Numbers contains full account of the progress of the pilgrims through the wilderness until they came to the promised land. 这个民数记告诉我们，他们以色列人在旷野所经过的路程，直到他们到这个应许之地为止。はい、で民数記というのはイスラエルの民が約束の地にたどり着くまでのことを記録されている書物です。So it's giving account of Moses and the children of Israel. 就记载摩西跟以色列的子民的整个过程。モーセとイスラエルの民について書かれているんですね。It's similar to the Bunyan's progress in Christian progress, where Christian leaves the city of destruction and journeys to a place called Celestial City. 就像有一本书中文翻译成《天路历程》，就记载一个故事，他们怎么离开一个被摧毁的城市，到一个更好的地方。はい、皆さんご存知かどうかわからないですけども、イギリスの有名なクリスチャン作家が書いたジョン・バニアンが書いた日本語の本の名前は「天路歴定」という本があるんですね。ぜひおすすめですけれども、この本に似てですね、この本がある人がこの滅びに落ちる町から出ていくような話です。Glad to have you back. Good team. Yeah. She's glad to have you back. Yes. Very, very good. No, she didn't know. She did an amazing job. But both of you together is amazing, okay? Okay, thank you very much. Double amazing. Okay, back to our story. The children of Israel encountered many roadblocks because they complained and they were disobedient to God's word. 那以色列子民在旷野碰到很多困难，因为他们不停的抱怨，而且不听神的话语。イスラエルの民は荒野でいろんな苦難に遭いました。で、それによって彼らは不平不満ばっかり言っていたんですね。But when you look at the picture, even in today's society, as Christians, sometimes we have many roadblocks because we try to do things by ourselves instead of being obedient to what God has told us to do. 那今天我们看我们自己在现今的社会，我们也是面对跟以色列同样问题，我们想要自己做主，而不听从神的命令。で、今日の私たちも同じようですね。私たちもイスラエルの民と同じように、自分が自分の人生の主人になろうとしているから、だからさまざまな困難や試練にあったりします。So the book of Numbers is called In the Wilderness because they were in the wilderness. They was literally trying to find their way to the promised land. 那这个民数记呢，其实就是说记载他们在旷野这个事情，因为他们要企图寻找到他们要走的路。で、民数記というのは彼らイスラエルの民が荒野で起きたことを彼らはこの約束の地に向かうそこで起きた話ですね。What normally would have been a 30-day trip took them 40 years because they were going around in circles. 那本来30天就可以走的路程，他们花了40年，因为他们不停的在兜圈子。で、本来30日間だけで行けたところをなんと彼はぐるぐる回って40年かかりました。First point we're going to do is God spoke to Moses in the wilderness of Sinai. Let's go to Numbers, the first chapter and the third verse. 然后我们首先要看神告诉摩西，当时摩西已经在这个西乃上的旷野。まず最初、神はシナイの荒野でモーセに語られたそこを見たいと思います。我们先看这个民数记第1章民数記の第3節。Okay, so let's go aside. Let's find that and then let's read it together as a family, as a congregation. 我们先把民数记
第3章第1节找出来，然后一起开声的念。まず民数記を開いてから、一緒に読みたいと思います。第1章第3節。一章の3節。請幫忙旁邊的人哈。民數記の一章3節。創世記から4番目の書簡ですね。ご一緒にどうぞ。1、2、3、はい。それから、あなたとアロンはイスラエルにおいて20歳以上のもので、すべて軍務に就くことのできる者たちや、その軍団ごとに数えなければならない。So God gave Moses instructions. He told him what to do in that particular time. He told Moses to take all the 20-year-olds so that they could organize an army for war. 所以在旷野的时候呢，神就跟摩西说，他要把20岁以上的男生全部聚在一起，要建立一个军队。で、神様はアロンのでモーセにこういうふうに語られたんですね。このイスラエルの中で、20歳以上の男子ですね、それを集めて戦争に出るように、彼らを集めなさいと命令されたんです。And then if we go down to verse 4 and 5, it says, he told them 1 man for each tribe. Each of them, the head of his family, is to help you. So he gave them instruction. He gave Moses specific instructions on how to choose and pick the people for the armies. 所以神给摩西非常清楚的指示，怎样从每一个支派的族长里面挑选一个人出来。神様はモーセにはっきりした指示を与えたんですね。この12の部族から1人ずつそのように選んだらいいのかをきちんと教えました。And then verse 5 says, these are the names of the men who are to assist you. So he gave specific names. He told them in verse 3, these are the age group that I want you to do. And then in verse 4 he said, each head of the family will help you. And then in verse 5 he said, these are the names. These are the people. Don't choose other people. I'm giving you the names of the people that will help you fight this battle, this war. 所以神给摩西非常清楚的指示。第3节他说给他们一个年超过20岁的都要参加军队。第4节说每一个支派的族长要帮助他。第5节开始他很清楚指明哪一些人，某一些人。はい、神様はまずこの民数記の1章3節に、20歳以上のものを軍務に就くように、4節にはそれぞれ各部族が選ぶように、そして5節にはそれぞれ名前も挙げられていました。Have you ever been sitting quietly, meditating on the Word, and God has given you specific instructions on what you should do, how you should do it, and who's going to help you do it? 你有没有曾经在看神的话语，在默想的时候呢，神就告诉你说你要做什么事情，怎么做，还有谁会帮助你？皆さんもこの聖書を読みながら黙想しているときに、神様からはっきりとした指示されたことはありませんか？何をしたらいいか、どのようにして、そして誰が自分を助けてくれるのか、そういうような経験はありませんでしたか？ Yes, no, maybe. 何ですか? Yeah. Yeah. Me too. Specifically, he'll say, Cassandra, this is what I want you to do. But sometimes Kathy's son don't listen. So when I don't listen, he says my entire name, the entire name that's given, and I have to stop in my tracks and say, okay, wakarimashita. Keep that kudasai. That's why I'm listening. 有时呢，神跟我指示的时候，我就如果没有专心听的话，他会把我整个名字都叫出来，
我的姓、我的名都叫出来，我就发现我要留心听神的话语。はい、神様に声かけられたのに集中して聞くことができないときに神様は改めて全部名前を言うんですね。それからはっきりとちゃんと神様の声を聞くようにすることができるんですね。So even though this was written way back in the day, this continues to encourage us to listen to God's instructions. Because if we listen to God's instructions, we can't fail, we can't go wrong. If we don't listen to God's instructions, like the children of Israel, it's going to take us a long time to get to the destination that should have taken 10 minutes. 所以我们今天跟以色列的当时人民子民是一样的。当我们听神的话的时候呢，我们很快可以解决问题。我们不听的时候呢，我们就像他们兜圈子，本来10分钟可以完成的事情，都花了很多时间。で今の私たちも昔のイスラエルの民と同じですね。私たちもし、ちゃんと神様の声を聞かないでいるならば、本来10分で解決できることを10分でたどり着くところはもうぐるぐる回って長時間かかってやっと完成することができる、そういうような状態になるんですね。So there's the first 5 books of the Old Testament is called the teaching of the law. It's called the Torah or the Pentateuch. 所以这个圣经旧约前面5本书叫做摩西五经，或者就叫五经。はい、この聖書、旧約聖書最初の5巻は、モーセ5書と、トーラと呼ばれています。So those 5 books are Genesis, Exodus, Leviticus. We're now doing Numbers, and then the next book we will do is Deuteronomy. 所以呢，前面5经呢就是叫创世纪、出埃及记、利未记。现在我们讲的民数记，下一次我们会讲生命记。はい、このモーセ5書、いわゆるトーラには5つありまして、創世記、出エジプト記、レビ記、で今はちょうど民数記語ってみました。で次は新明記に入ります。The book of Numbers has 36 chapters. There's 36 chapters in the book of Numbers. 这个民数记有36章。はい、で民数記には36章あります。So let's go to chapter 21. 我们翻到21章，民数記21章。はい、民数記の21章を開いてください。These verses are telling us what they experienced as they began their journey. So let's take the first 9 verses and each person can read a verse. 那我们从这个民数记第21章第1到第9节一个人念一节。はい、民数記の21章1節